Conocer las partes del fonendoscopio es necesario y fundamental. No es lo mismo auscultar a un paciente pediátrico con la campana o con el diafragma que con un paciente adulto. Es importante entender los usos del diafragma y de la campana. El diafragma permite captar mejor el tono relativamente alto del primer y segundo ruido, los soplos de la insuficiencia aórtica y mitral y los roces pericárdicos. Ausculte la zona precordial con el diafragma presionando con firmeza sobre el tórax. La campana es más sensible al tono bajo del tercer y cuarto ruido o al soplo de la estenosis mitral. Aplique suavemente la campana solo con la presión suficiente para crear un sello hermético de aire a su alrededor. Aplique la campana en la punta y desplácela medialmente por el borde external inferior. Para mantener una presión suave puede apoyar la eminencia tenar o en el tórax como una palanca. Si se presiona la campana con firmeza sobre el tórax, al tensionar la piel subyacente, actúa más como el diafragma. Los ruidos bajos como el tercer y cuarto ruido pueden desaparecer con esta técnica. Esta observación puede facilitar su reconocimiento. En cambio, los tonos altos como el clic mesosistólico y el ruido de eyección o el chasquido de apertura persisten o aumentan de intensidad.